Pu ho, pu ho, pu ho. Chepatur do pu ho. Patur na. Nangtum nangkarjupo, poisa nai pulote. Lalo. Na ABC theklo ma thekthelang? Thekla. To pu than ta ABC pori tha. Theklo. To pu. ABC. Te 1, 2, 3 ya. School dun jatu de. He? 1, 2, 3 thek tha? Te Sunday school dun. Sunday class 2 lo anta. Ha? Ante girja dunve ma dunve? Dunve. Koson ante nangtum girja men na? Songron pu. Songron anke? Anke? Teacher men pulo. Songron te kopilo? Ha? To pusrang ko niti kita pu chingkhan le yo. Sunday school dun japo puna. Sunday school dun ba. Ko pu pamen ko. Pachok dak na, athai pachok dak ni. Kitab charli-o puna. Kitab charli-o. Ha. Charli-o na de. Choklo madam puma. Thank you pupe le hai ko. Ha? O ko se bihek ko. Yo lahai. Views amokha abang, aboron amokha abang langme-o alo. Bang nagi, yang lama scene hai. Dolo yo scene ta. Langmepik anlo. Kelang ning chingsam doplo yo, kadokave lapu. Hidi rai rai abangsi tovar abang do ma. Tovar mokha abang nonsi. Arlong thok-roi an vela. Lalo, alang lo jo. Kedam ma kedam lo. Kedam ma kedam. Lake hala Tika, Tika arleng pen chinglit pakoi pakai lo hadak ma lo. La. La. Netum abang, non abang ke netum. Hem nang si chepangno thubom lo. Pi ba? Puan. Non Deihori pen September bom lang yo. Views abang ke pu henlo yo ta. Nang roi su. Net, net avela. Odo sap sap do, one stick. Hello, itum tanglen o, te tovar heno hoi masi. Prabita ninghang pune ko. Prabita netum ninghang, te lo, bahai. Itum gari te tanglen je. Yo, don marli, non kadokave dak program pejut. Kadokave dak chojun tang pen non program pejut pen non methang hem chedamlo. Non abang direct Diphu lo. Bomlo, itum Diphu si tanglo, non itum dak medical, Model Medical Deihori Hospital anlo. Medical Hospital anlo non dak. Model Hospital kota. Model Hospital nangsi itum non nanglelo. Direct hem lo. Non itum Rongbonghat area nanglelo. Chokihola pen madai. Chokihola pen si dang. Chokihola pen dampo direct pacheplai ke Silonia. Silonia pacheplai dampo hadak si masapso. Adeng anghoi kechopon adak kechopon lang dolang. Si hadak le nangchetong non. First time lo ho. Nangpaklang pon bombo tovar kedam. Kopi koson ma tovar ang an me-o elang ho. Puke tum truck hom lake hormu pon aphan lo. Lapen tu bang itum. Pu yo la pastor hai tum gari pen. Gari la halo. Lalo. Bang plivet aram o. Tum thang chepon kling lo. Hem ke nungve kon lo lepo 7 baji malom, 7 baji, 6 baji lahai malom lepo di. Halo, don marli. 4 hours journey. Pute non apor lang oke theklong po hoi. Non apor. Tum ningve non ke kon lo ho. 3:47. 7. 4 baji pule mathana. Lalo, si don marli nang ran bombo tovar pima. Nangpaklang pon bombo Chokihola tovar pen do. First time pu puna damlong. Si lalo de kevang ke pu Deithor pen si vanglo. Assam hon lut pelo non bang pu. Long tovar. Singlan bombo. Nang kadokave sami de paklang pon bombo. Nang ya Recho Mili. Recho Mili. Recho Mili ko. Son lo, Recho Mili adolong lo don marli yo. Keding soli. Chokihola dolong lo. Chokihola. Pinan ding ding di, yo ba bang photo chitili pon bang do he. Tali ni bela. Oh, komarli yo. Chitili lang ma. Chitili lang ma. Oh. Ejai, ejai ho bang tangta. Bang tangta. Don bang bon cheng nang de. I can feel you, feel you, I can feel you, feel you. Hana me-o yo lang me-o. Pu ke la kopi, kopi aroi hala ho? Kalioni. Oh, Kalioni aroi le thodun mali yo. Yo. Oh. Photo chituli ponnang pu don mali vang tangtang vang long verve isi memory aphan. Si nanglitum aphan tame vlogs tong nangpaklang ponpinlo laso aroi sitame. Dingtan di dolo. Pu pen lo ho nelitum abang ke. Non abang ke lapu, lapu lo ho dampo la. Oh. Kangting na kangting yo. Yo, don marli non abang Kalioni aroi an lo, non dak pen damthu pulo. Oh, pastor lo. Pastor lo dei. Obha dun nangji pusi. Lo, tum youth pen si vang atum lo. Dei. Obha dun nangji pu pusi, non isi, obha aphan isi amo lo. Memory lo, isi memory lo lake. Non ke dak pen damthu di. Non chengjok thu-ikpo, dak pen. Oh, lahelo bo gari ke. Dei. Chetong thu nang lapu nangpaklang pon bompo, tovar soding, PPC, langmesen asong do ma. Dei, don marli paklang thu bompo. Arjung neli ba. Cholo ma. Cholo. Da. Don marli, non ke dak pen damthulo dei. Non ke nalo ko, Ismail, kepho lang ke? Non ke Recho Meli la. Recho Meli. Oh, inghum jin yo tovar abang ke. Wow. Oh, dak pen tovar mepiklo. Muthe kangting si kangting lo yo. Si lalo don marli dei, nanglang bom ho nangpaklang pon bompo, kadokave aphan sitame. Obha kedun amo ke ladak photo ke chituli ponlo. Yar je lelang no dak seta. Lalo. Oh, chepaklang longlo. Lalo. Lang ke chepaklang longlo. Obha lo an ke mai, ningkan isi mai pilo. Chepaklang dun longlo. Lalo. Chethan dun longlo. Chethan dun longlo. Lalo. Non abang Selonijan, Selonijan along dolo. Selonijan nanglelo. Okay. Okay. Let's go to, yala. Let's go to Selonijan. Diphu. Hai. Hai. Non abang Selonijan along. Soso pasang mane. Sa, lang sojun kang masi non abang Selonijan pen kebar thulo, si non abang direct hem lo. Si vlog kami dak pajut ko pulo jo. Jo. Jolo. Dam bam Diphu. Pele hintum bajing ya ke belum andak le dampo. Oh, andak puri lo thai bon. Mo non ke pakchap lo, pakchap sok. Kali dak pasi chun sing lo. Lo, lo. Itum dak kadokave. Location hai? Non itum dak ta sang pon mathai avelo. Direct hem lo. Hem lo direct lasi. Nang sar hemu an dak pen chepon jap lo. Ke de ho bha ke tu na vlogs abang ke lapulo tu mane langmesen pulo tangte. Nanglitum mo comment along than pachinon lapen like tame pitha nanglitum lapen ansose channel along nangtum kimi lang pe subscribe non lapen ansose nang share pik non lapen nang cherap tha nangtum support non ansose. La 1K tame le da prank tha nalo. Ahok lo. Lasi non abang direct Diphu lo pusi pini vlogs ke la-an helo. Ane pajut nang mo kaprek a vlogs mate kaprek a asin along ilitum chetong nang de kadokave tame. Kadokave tame domi thak me lo. Good night lo lapen bye bye lo de ho. Kurang. Hem pale ko de Diphu ho. 8:30. Oh, lake pastor lo. Gari driver lo. Lo. Direct Diphu lo de pastor non abang ke. Oh, lo Diphu an pon thonun nang la sar man. Oh, ba. Oh, te pulo don marli, non abang direct Diphu le pale thonang de ho. Tovar ta yo. Buhen lo, cholo ante. Ajo kangting ko. Oh. Kadokave tame ajo keme lo ho.